Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Reyliangmei khou nangniw ta neihlamei tuang feast, Christ the King, Shepherd King, nangniw guay ta chaengthuan riulou e. Reydau 1920 zaeng khou First World War nai taanvmei tang hei, aniu guay tuang phuamling khou charynmei tuang katuak katinmei guang e twna church history khou pa tow e. Samei kiu thu, First World War tang hei maansei nunc hei ningtingmei mbu the. Kandih khou technology khatni kauh tuang technology hei charynmei tuang mbu pi zaeng khou ruina, Ravguangc ta muhmei ganv, akhatni Ravguangc ta thow sw makmei tuang ni azuh nai the twna aniu guay rui kingtow e. Heikum ti pi zaeng khou ruina mi modernism hei church ta affect sw hak pi zaeng khou ruina, Pope Pius the 11 ruina, Christ the Universal King, maansei ningting hei adih dai, adih gei, kauh sammei plane rui, jet plane rui, mi ta rih tuang na nu kaguay, gari tuang, technology tuang, science tuang kauh bam sini, Jisu Khrista hei guang de, kumna aniu hei Jisu Khrista bang khou bam tuang sin de twna phuamling ruina samloumei tuang feast re. Christ the Universal King samei hei aniu khang laatowmei tuang nai e. Jisu Khrista na de, aniu khang guang baihmei mak ge. Sei ruina khamhliangmei liturgical year, year A hei sei ruina luai kan ni the. Kumna guangdanmei nthaeknei hei reymei tuang Advent Sunday, year B kahouh dat puni the. Aniu guay ruina thaylou khang twmei kiu thu, sei tuang ngak bammei tuang feast, Christ the King, Christ the Universal King. Aniu ruina Advent khou, novena khou lu swan e. Nang ramh ma guang baihmei mak ge twna sa e. Guang o, guang o. Nang ramh ma guang baihmei mak ge twna aniu guay ruina swan ding e cho. Luk rui hymei gaychamv kabam 1 karian 33 khou tei aniu pa tow e. Kaguangcdic tei kanganv nai dat lak khe twna. His kingdom will never end. Ravguangc guangcdic, Jisu Khrista tuang guangcdic hei tabui nungc sini luai zat ni tu ramh mak ge. Nai bam kan ni the. Kumna matat chamh khou, mei guang hei thow cho? Aniu matat chamh khou palou reymei khou tei aniu guay ruina muhzwng Ezekiel khou rui paloumei kabam 34 khou tei aniu pa tow e. Ringhpouc Ravguangc lauziu gaengchuimei, gaymei lauziu gaengchuimei pu ruina sa e, ai kahak ruina alauziu tei hei phu ta ni the, maan kanmei kaguay tei phu gang dat ni the, nzamhmei kaguay tei hei kasiamh gay dat ni the. Kumna thow cho, lauziu gaengchuimei pu? John tuang gaychamv khou kabam 10 tei aniu pa tow e. Jisu Khrista hei lauziu gaengchuimei pu e twna aniu pa tow the. Kum zaeng khou ruina sei tuang kalumlu Sam 23 khou aniu pa tow e. Ravguangc na de, aniu ta gaengchuina gaengloumei pu, dui gaymei tizangloumei, nchung ryanriumei zaihpu khou zaylouna, khatni mphuay diakmei rav khou kamei ruina titu tizangloumei. Aniu ta hei baptism gay kanmei tuang nthanmei dui khou tei Bumaengh Nthanmei khou luplou the. Heikumna kamei ruina thauh gay kanmei tei confirmation tintiploumei ganv tei kamei ruina titatlou dat the. Kumna titu tizangloumei Eucharist aniu khang hei kazanc kazei gaymei lauziu gaengpouc ruina aniu khang tiilou the. Tabui tuang ga tuang naina cho? Sei tuang Sam khou aniu pa kaluai dat khou thay puni. Aniu khang gaeng tuang mak ge, ga tuang mak ge. Ravguangc ruina aniu khang tiilou bam de. Aniu maan dat khwan sini kamei rui aniu tei hei phu bam dat datna reymei tuang palou kanmei khou tei aniu kingtowlou kan the. Aniu lauziu kumna kaganv asaekc maan dat khwan sini lauziu gaengchuimei pu ruina maan dat kanmei tei phuna lou guang dat re. Heikumna sei tuang feast ruina aniu khang tithaymei hei, kamei hei lauziu gaengpouc guangc de. He is my shepherd king. Jisu Khrista hei aniu ta gaeklou zayloumei, lauziu gaengpouc, aniu tuang guangc, aniu lung tuang guangc de. Palou kaneimei khou tei ni aniu kinglou dat kan e. Reymei Korinthmei nunc khou Paul rui na hymei khou tei, Ravguangc hei meic kaguayna khou guang bam kandiu khang twmei khou tei, aniu lung khou kamei rui na guangc tu bam kandiu khang twmei tuang lam khou tei katina pa tow khat tu e. Kumna Ravguangc latkaeng hei aniu khou nai tan tan diu khang matatna bam khou, sei tuang gaychamv khou aniu paloumei ganv khou tabui tuang kingtowlou bo, meic nac mpouh rui na guangc bam paeng khou dungc key lana latzan swmei ganv khou tei tabui sw kham bo twmei tei aniu kinglou khou, rey nung 1920 khou ai kala sa kan kumna, maansei ningting katuak katitmei tuang charynna tuang panmei ganv khou hei Mexico khou hei Khristian rariak tei hei zauczihmei rui na padik bam khwan e sa e. Mi ganv khou hei rai riuna sw bam timei thu, Father nunc guay ni kaniw guay tuang ministry hei taanc key nuh ma, taanc bam tei kaniw guay ta nim zayna kangkai khou lou tw bammei ganv khou hei Father akhat nai khwan e, Father Miguel Pro twna. Mi Father hei thauna gahakmei khatni ningtingmei Father e. Kum khwan sini kamei rui na government tuang law tei swbakna bam ti pi zaeng rui katei zaeng akhat nim the. Kumna katei hei zaeng akhat swluai khang the twna nriakloumei tingmei khou hei government tuang kapi swmei nunc guay rui na maansei guay tei kabai lana, o mi Father thu surrender sw kan ni tuang ni de, Christian sw tan kan ni de, Christian rariak tei thow sw tu ra mak ge, meic guayna hu khou kaplou pun the twna kaniw guay rui kakhan bam khwan e. Na kaplou mak pu hu khou meic nunc khou hei kamei Ravguangc ta nuh mak pun de twna khwan bam khwan e. Tiki kata swluai makpui ganv khou hei kamei cross, crucifix sat pat lana, Jisu Khrista atuang guangc, aguangc, ringsaengdiu twna kamei rui kawlouna, kata swluai nimeipu tei ni kuaklouna, kata hei kumna swluai kan e, kaplou kan e twna pary khou aniu guay rui na chu e. Viva Cristo Rey twna kaniw guay rui na, Christianmei guay rui na kaw bam khwan e. Mi tuang film hei For the Greater Glory twmei tuang film khou tei ni mpeyna nchilou kan tuang e. Viva Cristo Rey, Long live Christ the King twna sa tuang e. Thow hei aniu khou hei guangc tu bam sw aniu lung khou hei kakhan zauc khou, gay makmei, simei gay makmei guangc tu bam tu ni Jisu Khrista nzian thaymei Ravguangc rui guangc tu bam cho. Nkham khou thu aniu tei hei latzan sw nimei hei nzianmei na rui na latzan sw puni twmei tei aniu khou tithaylou dat dat bam thang tuang the. Lauziu gaengpouc guangc rui na aniu khang saloumei thu khat khat ta nzian kari o, nang kai kai kaningmei ta nzian kari o twna salou tuang e. Kumna sei tuang gaychamv khou aniu kinglou kanmei tei latzan swmei ganv khou tei kangkai khou bammei, swnu nang nian bammei, pheyban makmei, khatni tu zang khang makmei kaguay ta, thowkumhmei zaucloumei kaguay, nthiam kamei maansei kaguay ta zaucloumei kaguay ta tei guangc ta rui na swan gaymei tii kan e, ringcsuangmei bam khou tei laa kan e. Heikum bi zaeng khou rui na thow tei akai gaymei cho twna aniu ni laalou khang nai e. Heikumna sei tuang gaychamv khou tei aniu ning kaluai kaluai dat khou, guangc ta rui na latzan swmei ganv khou tei nap dap tari bammei, akhatni ngin gana taloupui bam makmei nei tu nei zangmei maansei, khatni pheyban piu khang makmei maansei, pumtang ta bammei nunc, khatni swnu nau nianna ganv khatna sin zauc silou makmei nunc, kangkai khou bammei nunc, kaniw guay tei hei zauc siloumei nunc hei charynmei tuang zauzian laatow puni twmei tei nchilou e. Mother Teresa khatni saints baihmei nunc guay mi tuang taanv hei daihna talou e. Na, to the least of my brothers and sisters, thiam liang kanmei achai akaina nunc guay ta nangniw guay rui na talou kan ni thei, mi tei ta talou tu e twmei tei Ravguangc na dilou tuang e. Sei tuang gaychamv khou aniu guay rui na zauc matatna zam ganv khou hei, tat kanmei Sunday kanei khou tei mari kanei nai e. Samei kiu thu, liuchang gaanv ruh tuang latgiam tei le, kumna talent tuang latgiam tei aniu sa machap khang nai e. Samei kiu thu, liuchang tuang latgiam khou tei gaanv panguh chamdanv mak, thow sw mak. Kumlana talent tuang latgiam tinggang khat ruina katuang talent ta phumh rilou twmei khou tei ruina aniu khang tithaymei khou thu kaganv kathuicna gay taanv tana bam o. Nsa sum bam nuh mak ge. Nsa sum bam nuh mak ge kumna. Tabui cho tiki gay taanv tanmei khou tei aniu ta latzan sw puni sa tuang e. Heikumna guangc nunc guay ruina rey nung hei kaniw guay tuang symbol hei tabui tuang sinsw bam cho twmei tei zauc khou, suang phey kummei thei kaniw guay tuang hand ring, baanrun, heikummei thei kaniw guay tuang chechaeng, heikummei tuang ruina kaniw guay tuang hei symbols na bam khwan e. Tiki aniu Christianmei kaguay khang thu kummei tuang symbol cho tw tei Jisu Khrista. Jisu Khrista tei hei Matthew tuang gaychamv thau reymei khou tei, Jihudimei tuang guangc, Jewsmei tuang guangc tabui thu bam cho, tabui thu puatlou cho twmei tei answer aniu guay ruina patow da re. Matthew tuang gaychamv 27, 37 bu khou tei aniu patow e. Heikiu thu cross ru khou tei hialoumei khatni hyloumei tuang latkaeng, Jisu Khrista, Jewsmei guangc twmei tei aniu guay ruina patow kan e. Kumna thow tei aniu tuang guangc cho, thow ta aniu ruina kalung bam cho, thow ta aniu lat, aniu ruina kalat piu bam cho twmei tei sei hei matatlou khou, ziandiakmei khou guay thiu, Jisu Khrista aniu tuang guangc rui aniu lung khou guangc tu bam kandiu. Aniu lung khou guanglouna neihla zaenggaymei, nzian thaymei lungning tii padikloumei sw diu. Kinglou bammei kaguay khou aniu guay tuang liammapui Mary rui ni huayney nkhalouna, kana guang dat nimei Advent kaganv khou ni chamdanv suina chamdanvna guangc tei hei aniu lung khou louna kaganv kathuicna khou siamruai sw bammei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.